Siema moi drodzy, witam was. Ja jestem Niklaus. E, Dawno nie gadaliśmy w tej formie, w sensie dawno nie było żadnego vloga, a wiem, że teraz dużo się bardzo dzieje i wiem, że ja też mam dość spore zaległości, bo jeszcze nawet nie wrzuciłem materiału, który nagrałem na Wośp, a mam tam fajny materiał do zmontowania, także myślę, że w swoim czasie prędzej później go zmontuję i wrzucę i to już może nie zajmie mi szczególnie długo, ale no, to jest takie króciutkie info, żeby dać znać, że żyję, że jestem, bo dawno do was nie gadałem w tej formie. Wiem, że teraz na YouTubie się bardzo dużo dzieje, bo moi drodzy, to właśnie o tym chciałem pogadać chwilę dosłownie. Jestem mało zorientowany, że tak powiem, bo ostatnio miałem inne rzeczy ważniejsze do roboty, ale słuchajcie. Ja wiem, że dużo z was, bo i też pisaliście mi na streamach i na Facebooku piszecie, żebym ja coś powiedział, bo jak wszyscy to mówią, to czemu ja mam nie powiedzieć? Na przykład jeżeli chodzi o tą wielką dramę tego, co się stało z Wardęgą i odpowiedzi Gargamela i odpowiedzi Wardęgi na odpowiedź Gargamela i odpowiedzi Gargamela na odpowiedź Wardęgi na odpowiedź Gargamela. No i to jest takie bardzo skomplikowane, ja tego trochę nie ogarniam moim małym umysłem. Słuchajcie, mamy 24 styczeń, albo 24 stycznia, bo nigdy nie wiem. I na polskim YouTubie mieliśmy już tak. Dramę z Z2G, co w sumie do tego momentu nie wiem o co chodzi. Dramę z Wardęgą, którego biednego dusiła policja. Znaczy biednego, to mówię tak trochę metaforycznie, bo tutaj tak jakby nie trochę metaforycznie. No wiecie po prostu o co chodzi. Moje zdanie w tym jest kompletnie nieważne. Znaczy jedna jest taka ważna sprawa, że powinien się cieszyć, że mu się to przydarzyło w Polsce, a nie w Ameryce, bo tam by został przy próbie, czy tam przy stawianiu oporu przy funkcjonariuszu zostałby spałowany albo porażony paralizatorem, a jeżeli by się zdawał być niebezpieczny, to zostałby możliwe, że postrzelony z broni palnej, także miał kupę szczęścia, tyle tylko powiem. I to wszystko, co tam w związku z tym się działo z odpowiedzią Gargamela na to i tak dalej. Potem wynikł też ta akcja z Kubą Wojewódzkim, gdzie stworzono jakiś fejkowy fanpage, przez który miało być rozdawane charytatywnie auto wojewódzkiego, tak? I jeszcze dowiedziałem się wczoraj o jakimś panu, którym w ogóle wcześniej w życiu nie słyszałem, który się nazywa Ruki i który tam robił jakieś filmy o Pokemonach z clickbaitowymi miniaturami i okazało się, że do tagów wrzucał ludzi, którzy w ogóle nie mieli nic wspólnego z nim, ani z tymi materiałami, typu na przykład Bonkola, Soushibo, Disa, jeszcze innych i mnie. I dowiedziałem się, że ten pan też wrzucał mnie do tagów w swoich filmach, żeby swoje filmy uczynić popularniejszymi. Mnie wrzucać do tagów do filmów o Pokemonach. No mam nadzieję, że temu chłopakowi coś to dało pozytywnego, ale wątpię, to już musi być duża desperacja. No, ale nieistotne. Także mamy 24 stycznia i mamy 4 dramy, poważne, dość smrodliwe, z czego jedna, myślę, tutaj mówię o Wardędze, Gargamelu i wszystkim, co jest z tym związane, będzie się ciągła jeszcze no myślę, że to ma potencjał na trwanie jeszcze, jak dobrze to ugrać. Z ich strony to myślę, że ma to potencjał na trwanie jeszcze kilka miesięcy. Tak, to się przejadło ludziom, którzy się tym interesowali już po kilku dniach. Ja tego jakoś super nie śledzę, ale no jakoś tam przeglądam YouTube'a, także mniej więcej wiem o co chodzi. Także widzę tutaj potencjał na jeszcze kilka miesięcy dobrej jazdy, bo to też można łatwo ocenić przez ilość zaangażowanych w to innych twórców, takich z zewnątrz, znaczy przez zaangażowany twórca ja rozumiem człowieka, który zobaczył, że jest drama na YouTubie i postanowił się pod to podpiąć, bo można też coś na tym ugrać. I to najlepiej widać na przykład po tym, że ludzie, którzy mają kanały po na przykład 100-200 subskrypcji, robią filmy na ten temat i na nich mają po 10 000, po 20 000 wyświetleń, co jest dla nich jakimś potężnym totalnie wynikiem. Nie powiem, też bym chciał mieć tyle wyświetleń na każdym filmie, ale mam malutko, ale to mnie akurat jakoś szczególnie nie boli, bo nigdy z YouTube'a nie czerpałem jakichś dużych korzyści, także też nie liczę na jakieś zmiany
w tej materii, ale to jest tak, wiecie, przy takiej okazji, jak coś takiego wypływa, to każdy próbuje, tutaj użyję takiej metafory, jak ktoś czytał taką ważną w Polsce książkę, to każdy próbuje udrzeć sobie tego sukna, kawałek z tego, wiecie, z tej całości. Coś dla siebie każdy tutaj próbuje wskórać. I duzi youtuberzy, i mniejsi, i bardzo malutcy, to akurat nie ma znaczenia. Każdy próbuje coś tutaj dla siebie szkubnąć. Czy to jest źle, czy to jest dobrze? Nie mnie to oceniać, to bardziej wam jako widzom, no. Ja tak jakby widzem YouTube'owym od jakiegoś czasu już nie jestem, to wynika z kuli czasu, braku i tak dalej. Także no, ja trochę zawaliłem moment, chociaż on jeszcze jest dobry, ale mogłem też coś w tej sprawie zrobić, jakiegoś vloga i powiedzieć coś typu, o tutaj policja zła, albo o tutaj, tu Wardęga taki i owaki i to by tam pewnie wypłynęło gdzieś tak. Te 50 000 wyświetleń bym nabił na tym, ale biorąc pod uwagę, że akurat nie jestem, że tak powiem, w najweselszym momencie swojego życia, to też jakoś nieszczególnie miałem ochotę na jakieś świrowanie w związku z tym. Także głębsze przemyślenia, znaczy się nimi się już tam dzieliłem gdzieś na streamach i tak dalej, ale nie sądzę, żeby to miało jakiś wpływ na całokształt, także pozwólcie, że to sobie i a propos sprawy Wardęgi i Gargamela, jak i tych innych gdzieś tam zostawię dla siebie. No. No i to by było w zasadzie na tyle. Co oczywiście nie znaczy, że wy nie możecie się na temat którejś z tych spraw, a było aż, przypominam, 24 miesiące, 24 dni roku 2017 i mamy 4 smrodliwe sprawy. Także no, jeżeli wy macie jakieś przemyślenia na te tematy, to proszę bardzo, piszcie w komentarzach. Zawsze chętnie przeczytam, zawsze chętnie się do jakiejś dyskusji włączę. No, i to by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że wam za dużo czasu nie zabrałem. Dziękuję za uwagę. Wpadajcie na streamy. 10 lutego przechodzę na platformę Twitch do streamowania. Na Twitchu znajdziecie mnie jako Niklaus, Twitch TV łamane Niklaus, tam będę streamował od 10 lub 11, opuszczamy Hitboxa. Na ten temat jeszcze będzie osobny vlog za niedługo w swoim czasie, ale jakby już ktoś chciał coś tam posznupać, to no. A oprócz tego nie zmienia się wiele. Zapraszam na Facebooka, na G2 i inne. Zapamiętajcie moje słowa. To będzie ciekawy rok na YouTubie. Tego możecie być pewni. Z tą myślą was zostawiam i cześć.